Les femmes sont des forces de la nature, capables de transformer les défis en opportunités. Leur courage, leur résilience et leur détermination inspirent le monde à aller de l'avant. Chaque femme, par ses actions, crée un impact positif et durable. Elles sont des bâtisseuses d'espoir et des piliers d'un avenir meilleur.